Guys, Ito naman isang huli ko, guys. oh, malaki naman guys. Ang buinas mo talaga. Oo. Aking araw ngayon, guys. O, kunin natin. Isa. Kunin natin sa Wow, baba. napakataba. Ibababa ng konti, guys. Guys. Napakataba Huli niyan, ko, guys. Bogat, guys. Mataba yan. Maglipat ako dito guys. Sige mo guys sa kwan, guys. Sa guys. Swerte. Yan. Yung alimusan mo guys, Yan guys, ano, sa- bakit mo yan binitas? Tanggalin lang yan taga. Yan. Sus matay. Bilisan mo. Guys, Yan, guys. napakalaki guys. Sige. Kunin mo yung ano. Kunin mo yung alimusan mo. Maraming langgam, guys. Oh. Wow. Saan mo linagay yan, guys? Yan. Pasok natin sa bunga. Pasok, Wow. guys. Dalawa ng huli mo guys. Tatlo to, guys. Sarap. Hindi ko pinapansin.